Temporada 1, episodio 88, El cartero y la lluvia. Era una mañana gris en el pueblo de Candelaria, a orillas del mar Caribe, cuando el sonido de los tambores de la escuela se apagó y el cielo se llenó de nubes cargadas de lluvia. Diego, un niño de 12 años, caminaba con la mochila a cuestas, pensando en la partida del juego de dominó que había dejado sin terminar. Al pasar frente a la casa del señor García, el cartero del pueblo, escuchó un golpe sordo contra la puerta de madera. El señor García, de barba canosa y sonrisa amable, estaba empapado y sostenía un gran saco de tela encerada que crujía bajo la lluvia. «Buenos días, Diego», exclamó el cartero. «Hoy el tiempo nos juega una mala pasada, pero las cartas no pueden esperar. Necesito a alguien que me ayude a protegerlas del agua. ¿Te animas?» Diego sintió una mezcla de orgullo y nerviosismo. Siempre había admirado al cartero, pues cada mañana él entregaba los mensajes que unían a familias separadas por la distancia. En aquellos tiempos, una carta manuscrita era más valiosa que cualquier telegrama. La gente la guardaba con cuidado, la leía una y otra vez y la esperaban con la misma emoción con la que se espera la llegada de la lluvia en la cosecha de caña. El señor García le entregó a Diego un saco encerado, tan grande como una cesta de frutas, y le explicó que debía colocar dentro cada sobre antes de salir a la calle. «El saco mantiene la tinta y el papel secos», dijo. «Si una carta se moja, el mensaje se borra y el corazón del remitente se rompe». Diego aceptó el encargo y siguió al cartero por la calle empedrada, bajo el sonido constante de las gotas golpeando los techos de zinc. El primer obstáculo apareció al cruzar el mercado. Un puesto de frutas vendía mangos y plátanos, y el vendedor, al ver la lluvia, se apresuró a cubrir su mercancía con una lona. En el apuro, el señor García tropezó con una caja y dejó caer una pila de sobres sobre el suelo mojado. «¡Cuidado!», gritó Diego, atrapando los sobres antes de que tocaran el barro. «Se van a arruinar». El cartero sonrió, aliviado. «Gracias, muchacho. Hoy más que nunca necesitamos esos pequeños tesoros secos. Cada carta lleva una historia, una canción, una promesa». Con el saco ya lleno, comenzaron a caminar hacia la primera dirección, la casa de la señora Lidia, dueña de una pequeña tienda de artesanías. Al llegar, la lluvia había convertido la calle en un río de charcos. Diego observó cómo la puerta chirriaba al abrirse y cómo la anciana los recibió con una manta tejida a mano. «Gracias por venir, niños», dijo la señora Lidia. «El clima nos recuerda que la vida sigue, aunque a veces nos mojemos». Mientras entregaban la carta, el niño notó que el sobre llevaba una caligrafía temblorosa y un sello rojo de la oficina postal de La Habana. El cartero explicó que, antes de la revolución, el servicio postal era el hilo que unía a la isla. Campesinos, ingenieros, comerciantes y soldados confiaban en esas misivas para mantenerse en contacto. La gente esperaba con ansias el sonido de la campana del cartero, pues anunciaba la llegada de palabras que cruzaban montañas y mares. El día transcurría y la lluvia no cesaba. Cuando llegaron al último punto de la ruta, el señor García se detuvo frente a una casa de ladrillos rojos con una puerta pintada de azul. Allí, un sobre sin dirección se encontraba en la parte superior del saco. El sello estaba borroso y la tinta del destinatario se había desvanecido por la humedad. «Mira, Diego», dijo el cartero, con el ceño fruncido. «Esta carta no tiene nombre ni número. No sabemos a quién pertenece. Si la entregamos equivocada, podríamos causar un gran malentendido». Diego sintió que el peso del saco se hacía más liviano, pero su corazón se volvió pesado. Sabía que la familia de la carta podría estar esperando una noticia importante. Recordó cómo su abuela, años atrás, había recibido una carta del hermano que trabajaba en la caña de azúcar y cómo la había guardado como un tesoro. Decidió observar los detalles del sobre con detenimiento. El papel era de color marfil, ligeramente grueso, típico de los sobres que enviaban los ingenieros de los ingenios azucareros. En la esquina inferior derecha había una pequeña ilustración de una caña de azúcar dibujada a mano con trazos firmes. En el interior, la caligrafía mostraba una firma casi ilegible, pero la última letra parecía una milésima. El cartero, intrigado,
Tomó el sobre y lo examinó bajo la luz tenue de una farola. Tal vez sea de la plantación del ingeniero Martínez, sugirió. Él solía enviar informes a la oficina central. Diego recordó que, en la escuela, habían estudiado la historia del ferrocarril que conectaba los ingenios con el puerto de Matanzas. El ingeniero Martínez había sido famoso por sus cartas a su esposa, que vivía en la ciudad de Santa Clara. Cada carta llevaba una pequeña hoja de tabaco como símbolo de su amor por la tierra. «¿Y si la carta es de alguien que trabaja en el puerto?», propuso Diego. «Allí también se usan sobres de ese tipo y a veces se dibujan cañas para recordar el origen del cargamento». El cartero asintió y mientras la lluvia continuaba, ambos caminaron hacia el puerto. Al llegar, el olor a mar y a pescado fresco llenó el aire. Los trabajadores, con sus sombreros de paja, se refugiaban bajo los techos de los almacenes. Diego se acercó a un hombre de rostro curtido que descargaba sacos de azúcar. «Disculpe, señor», dijo Diego. «¿Conoce a alguien que envíe cartas con una ilustración de caña de azúcar y una firma que termina en milésima?» El hombre miró el sobre y tras un momento de reflexión respondió: «Ah, sí. Es el joven Carlos, hijo del capataz del ingenio San José. Él escribe a su madre en la aldea de Los Pinos. Siempre incluye una hoja de caña como señal de su trabajo». Diego sintió una chispa de alegría. «¿Sabe dónde vive su madre?». El hombre asintió. «En la casa de la esquina, al lado del molino de viento. Es una vivienda de paredes blancas y una puerta verde. La familia siempre está esperando sus cartas». Con la pista en mano, Diego y el cartero se dirigieron rápidamente hacia Los Pinos. La lluvia había disminuido y el sol asomaba tímidamente entre las nubes, creando arcoíris sobre los campos de caña. Al llegar al pueblo, encontraron la casa descrita, una humilde construcción con una ventana adornada por cortinas de encaje. «Aquí está», exclamó Diego, entregando el sobre al anciano que estaba sentado en el porche, leyendo un periódico. El anciano, de ojos brillantes, tomó el sobre con manos temblorosas. «Mi hijo», gritó, y una lágrima cayó sobre la carta. «Por fin», dijo, mientras leía la caligrafía familiar de su hijo. En la carta Carlos hablaba de la cosecha, de la promesa de volver y de su deseo de que la familia siguiera trabajando con orgullo. El señor García observó la escena con una sonrisa. «Hoy hemos demostrado que una carta es más que papel y tinta. Es el puente que une corazones, incluso cuando la lluvia intenta romperlo». Diego sintió una calidez en el pecho. Había aprendido que, aunque la dirección se borre, los pequeños detalles pueden revelar la historia completa. También comprendió la importancia de la paciencia y la observación, valores que el cartero le había transmitido sin decirlo directamente. Al regresar al pueblo, el cartero le entregó a Diego una pequeña medalla de bronce con la figura de una paloma. «Este es un reconocimiento a tu ayuda hoy», dijo. «La paloma simboliza la mensajería y la paz que traen las cartas». Diego la aceptó con reverencia y la guardó en su bolsillo, como recuerdo de una aventura bajo la lluvia. Mientras caminaba de regreso a su casa, escuchó el canto de los niños que jugaban bajo el sol que ahora brillaba con fuerza. El sonido del tambor de la escuela resonó a lo lejos, recordándole que la vida continuaba, llena de historias por contar. Esa noche, al cenar con su familia, Diego contó todo lo sucedido. Su madre lo miró con orgullo y le recordó que, en la Cuba de antes de 1960, la postal era el latido del país. Cada carta entregada era una semilla de esperanza que germinaba en los corazones de quienes la recibían. El niño se durmió con la medalla bajo la almohada y con la certeza de que, aunque el tiempo cambie, el valor de la amistad, la honestidad y el esfuerzo nunca se desvanece. Y así, bajo la luz de la luna que se reflejaba en el mar, el sueño de Diego se llenó de futuros recorridos por caminos de tierra, de cartas que cruzarían montañas y de la certeza de que siempre habrá alguien dispuesto a proteger los tesoros escritos con amor.